Master phaiya de, nani? Master phai phai. Phaiya de? Master phaiya. Master phaiya de? He? Sadi? Phaiyo. Master le khrup sukha. He? Khrup. Master ni mung ma phi? Sasibroto. Sasibroto. Hingke bo khe ma para school? Puspora Para High School. Puspora Para High School. Khe master khe msa somoi phai? 11ta o. 11ta o. Tao khe naidi, 11ta katwi twi ha school to 8ta se tao school to. Akhe mo 11ta katwi twi tao phaiya kho Puspora Para hinwi ma para o. Nong lam sa class phi? 8. Class 8. Khe rom sa msa class ma tong boro bo? 8 jora se. 8 jora. Boro class krong ha khrup suk ma tong? Mane class kepsu ma tong? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ro krong ha o? Wa, khatung song aro se Puspora Para school. JB school de? High school. High school? High school. SB, JB school se ne? Ro se class 1, chini class 8 jora school naigadi khatung samo. Kongbara tongmo jaga school o naigadi asuk khe khatung samo. Master pho tabuk phai kho, master khe khrup sukha? Master khrup rwi na? Khrup rwi. Mung pa sanai ra master ni mung khe? Master in charge khe Sibroto. Ang kuye bini tola khe Sojol, Diresh da, te khe a master tani mung maya. He? Notun Joy. Notun Joy. Notun Joy. Pa waisa de? Pa waisa. Oh, khe bro phungol kahama khe de phung? Kahama khe phungya. Hinkhe nang ro toktwi rok, mai rok, dailo rok ma de macha? Macha. Macha le ko toktwi. Machaya? Macha, machaya. Toktwi. Toktwi machaya ne? Toktwi machaya. Kena toktwi rok macha amcho de? Sadi. Hinkhe ro class krong ha o se 1 che 8 jora ma tongo ne norok? Class khe achuk de? Hinkhe bo master rok daidi phaiya phungya, kahama khe phungya, mo le nole mai samchu rok. Kahama khe pore phungri mchu, pore mchu de norok? Pore mchu, na khe chu pore mchu. Pore mchu. Khe bro phungya khe ma pore ya khe. Bro phungya khe ma pore ya ne?